Assalamu alaykum hörmətli izləyicilər. Görürsüz ki, Nəsil radio və televiziyasının əhəftli xəbərlər proqramıdır. Məzkur proqramımızda o bir həftə ərzində radiomuzda Uyğurlar haqqında anıltılan bir qism mühim xəbərlərimizi əsl təbət etməkçimiz. Mənbərik. Məngülçək. Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı şəxsilik hüquq cinisinin 35-nin -ci vətəklik -ci çıxığını 6-cı ayın 6-cı günə daxil başladı.

muajratiki uyg'ur jamoat 2015 ming o'n beshinchi yildan buyon har yilning o'n beshinchi iyun kunida uni tilga doir turli faoliyatlarni uyushtirib xalqaro uyg'ur tili kunini tabriklab kelmokda bu yili xalqaro uyg'ur tili kunida vashingtondagi uyg'ur kishilik huquq qurilishi tashkiloti maxsus bayonot e'lon qilib uyg'ur milliy kimligining jon tomiri bo'lgan uyg'ur tilini qo'g'dashga chaqiriq qildi 2016-йылда Вьетнамдан кайтырып келген Резван Гултурсын исемли уйгур 3 жылдан буян из дирексиз гайып болган болуп, ойлуси азыркы кадар анын hayat яки өлгөнлүк акыда эч кандай кучур алмаган. Радиомуз бу акта кагылык тик сакчыханалардан ахвалды сүрөштү кылган болсо, амма сакчы тарап Резван Гултурсын тогурлук маалымат беришин рад кылды. Ғайып Резонгыл Тұрсынның Азері Түркияді ешаватқан дадысия Тұрсын Жан Сәмәт рәдіміз зиярдын қобыл қылып, айлы әхвалі вә қызы Резонгылның юқап кетіш дәріян әкіде мәлімат бәді. Қытай хүкімітінің ұйғыр аптыным районда елладын бұян қазақлағы қаратқан юмшақ сиясты дә, екімдің бұян өзгіріш 101 ватқалығы мәлім болмақта. Вернепер қазақ аңлар меннің радиомызға bildirishішче, Хитайд айырларың уйғурларға жүргізіп келген юқұр бесімлік діннӣ чекліме ва siyасат тақипларын нөвәтте қазақларғамы қаратмақты екен. Нам шәрпін ашқарлашны халымаған мезгур қазақ аңлар меннің bildirishішче, Хитайд айырлары қазақларның паспортын йығвағыңдан башка, ҳатта Қазақстанға көчип кетген қазақларның уйғур элдиги бир қисм уруқ туқанлары бесім ишилтип, уларды Бу ел апрельден башлап уйгырылды ялыға қойылган Шинжаң уйгыр абытын районының әсабилекне түгәт эш низар аркылы Хитаи хөкүмәте райондагы дини чеклеми сиясәтләрен каныллаштырган ди. Егәленеччә мәзкур бәлелем ялыға қойылганда буян тәхем күп уйгырлар дини әсабилекне түгәт эш буенча тәрбиялаш merkezләрендә айлап сиясәт югыныш кылдырылmaqты екен. Пүтілләр япхи Cənubi Uyğur illərindən ziyarətimizni qəbul edən saqçıxanada türmə dairələri və bulaq təchir verişini ya, bu radd etdikdən başımı, amma məhkuslarının sırf bildən olan əlaqəsinin pütülləri üzüldiyini bildirdi. 2015-ci il Azhar Universitetini bitirən doktor Həbibullah Toxtunun Xitay Sədq məhkəməsi tərəfindən dövlət bihatarlığına zərər yetkizmə cinayəti ilə ayiblinib keşvitilənganlığı ilgir surulmaqda. Игэлнішча доктор Хабибулла Тохты Шинчан Ислам Институтының хызмэт тэхливігі бинаэн 2016 жылының отырлырда айлісіне иліп Мысырдың үрімчігі хайтған іхкен. Радиомыздың баяхты ахвал игэлніши давамыда үрімчі бақуляң сақчыған си, герча доктор Хабибулла Тохтының кесиветілгәлігіне иніх дәлілі меген болсу му, ама шундах бір ихтималық дыму Möhtərm televizor izləyiciləri, yuqurda Arkinolsiya Radiosu və Tor Televiziyasının həftəlik xəbərlər proqramısının küyüdür. Gələr hafta görüşəyik. Xeyr qohş. Xeyr qohş.